Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 30 Septanm. Nou demar nouvel avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lekor en madanm 32 an in ganny dekouver pe flote dan lanmer Anse Royale bomaten. Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz i kontinyen travay pour kouver landfill la aswar. Lazans Swen Lasante i lans son nouvo plan pour desantraliz e standardiz servis lasante an sa ki konsern dyabet ek tansyon o nivo distrik. Touzour dan nouvel, Departman Lekonomi i kontinyen son resers pli aprofondi lo rol lekosistenm mangliye dan lalit kont sanzman. E Sant Biodiversite in ofisyelman lans Biodiversity Heritage Tour, ki en vizit gide ki donn viziter loportinite pour aprann plis lo diferan lespes plant ki annan Sesel. Annou aprezan swiv bann detay sa bilten. Lapolis in raporte ki lekor en madanm 32 an in ganny dekouver bomaten pe flote dan lanmer Anse Royale. Lekor Berguitta Alphonse ti ganny trouve dan zanmirant en letablisman touristik pa lwen avek Kordgard Anse Royale. Se ti en viziter inisye ki ti pe tir portre lo lans ki ti dekouver sa lekor e deswit i ti alert zofisye lapolis. E sa ti dan ver 5h50 bomaten. Dan son kominike, lapolis dir ki se ti bann zofisye lapolis ki ti retir lekor sa madanm dan delo sale e met ater lo lans pour swen medikal. Pli tar, sa madanm ti ganny sertifye mor sir plas. Lanket in deza komanse lo sa lensidan e lapolis in dir ki ziska prezan, lanket pa pe demontre okenn siny ou akt malisye dan lanmor sa madanm. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz i kontinyen travay pour kouver landfill la aswar. Zofisye sinyor sa lazans, Jones Madeleine, in dir ki lo granmaten ozordi, sa dife ki ti komanse depi Mardi ti pe menase pour pavwaze, me zot in vwar a tan e zot in kapab met li anba kontrol. Sa lazans ozordi in resevwar bann mask proteksyon pour zot kapab servi dan sa sirkonstans ki zot pe travay ladan. Ozordi kapab vwar ki kantite travay ki'n ganny fer lo landfill, landrwa kot sa dife ti pe brile san ses sa trwa dernyen zour. Kapab vwar kot excavator in kapab kouver en pe sa bann salte ki pe brile e bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pe asiste. Zofisye sinyor sa lazans, Jones Madeleine, i dir ki vreman in annan progre, me la ki zone endistriyel in ouver, i koz serten lenkonvenyans pour bann kamyon ki pe anmenn later e blan Lespanny pour kouver landfill. Me selman bomaten, letan nou ti vini dan bann 2h bomaten, 2h30 koumsa, dife ti'n konmans repran ankor, ki ti pe menase, ki vir lo kote landfill 1, so bann staff ki ti'n mobilize isi ti bezwen redeplwaye bann lekipman ankor pour reanpes li kontinyelman vin agrav sitiasyon e nou kapab met sitiasyon anba kontrol. E la parey ou vwar, travay pe al ase vit. Sel problenm nou pe gannyen se Providence in ouver, yes, ki byen, me selman i kree en kantite kondisyon trafik ki retard bann kamyon ki pe anmenn bann materyo anler lo landfill. So, avek sa, i fer ki nou kontinyelman petet perdi en pe letan ki nou bezwen, nou napa swa, nou bezwen deal avek, me selman zis ki bann drayver, mon konnen, kapab korpore avek sa sitiasyon ki a ed nou pour nou kapab travay pli vit. Pli nou ganny sans travay pli vit, pli sitiasyon i vin pli bon pour bann dimoun ki tonm par anba dan Providence. Kat excavator anler, pour ki sa bann excavator? Excavator, bann excavator prive ki anler ki pe travay e antou i annan sis ki pe travay e nou annan 10 kamyon ki pe anmenn later, bann kamyon 20 tonn ki pe anmenn later, so nou pe travay pli vit posib ki nou kapab. Msye Madeleine i azoute ki la ki bokou plis later e blan Lespanny e delo pe ganny mete lo landfill pour abes tanperatir, i fer ki bann biznes dan zone endistriyel pou ganny en pe lafimen detanzantan, depandan lo direksyon divan. Antretan, Msye Madeleine i dir ki zot in ganny en pe bann mask ki pou protez zot dan sa sitiasyon ki zot pe travay ladan lo landfill. So, yer swar nou ti ganny en consignment mask avek son filter. Sa ti arive ver, lo stasyon ti arive ver minwi. Sa ariv lo stasyon, so sa i sa mask ek son filter, i annan mask ek son de filter ki'n vini, in vin 200 mask avek 420 filters. ki parey nou vwar en mask i servi de filter. So nou annan sifi pour tou, laplipar nou staff kapab, e tou staff ki travay lo landfill kapab gannyen, e apre nou a vwar ki mannyer lafason nou pou fer pour distribye, e ki mannyer nou kapab fer pour nou amelyore, pour nou ganny pour leres staff ki napa pou kapab gannyen pli tar. Nou aprezan al lo size lasante. Tou adilt 40 an ou plis ki al rod swen dan bann sant lasante dan distrik pou byento kapab, si zot donn zot konsantman, fer tes pour dyabet ek tansyon. Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti lans sa plan nonmen SEPEN bomaten kot Sant Konferans Sheikh Khalifa kot Lopital Sesel. Sa nouvo fason fer i form par plan Lazans Swen Lasante pour pli byen zer bann ka maladi non transmisib. Maladi non transmisib i reste lakoz plis ka lanmor dan pei. Fas a sa sitiasyon, Lazans Swen Lasante lans en nouvo plan pour ede redwir ka lanmor ki ariv boner e dezabilite relye avek dyabet e tansyon. Sa plan apele SEPEN pe met an plas avek sipor Lorganizasyon Mondyal Lasante. Chairman Komite SEPEN, Dokter Viviane Camille, dir zot pe viz bann dimoun 40 an ou plis. E nou pa pe target zis pasyan ki pe al kot dokter, nou pe osi target pasyan ki pe vin panse, pe vin tir disan, ouswa pe al kot dantis, ouswa pe al kot fizyo. So nou anvi ki group adilt ki pe frekant nou sant lasante, i pe ganny vwar, e nou pe target lo kote prevansyon, detekte bann ka boner, donn diagnose zot boner, e konmans donn sa management boner. E parey nou konnen management, i pa konmans avek pilil, i konmans avek lifestyle changes. So sa i nou target, si nou kapab provide sa ledikasyon nou pasyan, ki pou fer sa sanzman dan zot lasante. Apre, si avek letan, si pa marse, nou bezwen plis led, la nou konmans entrodwir pilil. So nou anvi sa i ganny enplimante dan nou bann sant lasante. Dokter Camille fer resorti ki sa fason fer pou non selman desantraliz servis swen pour dyabet ek tansyon, me osi met sa servis lo menm standar dan tou sant lasante. Ou tyek ou tansyon, tyek disik, ou tyek ou BMI, ki get ou groser an relasyon avek ou lapeze. Apre nou pou demann ou en kestyon parey, eski ou fimen? E si ou en pasyan ki en dyabetik oubyen tansyon, eski ou'n tyek ou lizye, ou'n fer eye check dan lespas dan dernyen lannen? Eski ou'n fer legzaminasyon lipye dan sa en an? Eski ou'n fer legzaminasyon labous sa en an? Akoz tou sa la i enportan pour konnen ki mannyer lasante pasyan pe arive. So nou pou pe tyek sa. Apre, lo kote bann tes disan, i annan en peryod letan ki nou fer sa. Pa fer li a nenport ki moman. So dokter pou evalye pasyan pour gete a ki lenstans ki pou fer son tes disan. Me selman, i pou en, parey nou dir, en package, i en whole package ki pou ganny fer an zeneral. Ler i ti lans SEPEN, dan prezans reprezantan WHO isi e lezot zofisye lasante senior, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki sant lasante dan distrik ti meyer landrwa pour enplimant SEPEN. These facilities are also the main entry point, even for patients who are going to access specialized care. And this is particularly the case for hypertension, diabetes, and even cancer as well, which affect many people in Seychelles. Making a well-structured screening and standardized treatment an essential part of the cardiovascular prevention and treatment strategies is essential. SEPEN pou ganny enplimante enn fwa ki formasyon bann personnel lasante i terminen. Annou nou tou fer zefor pour asire ki nou bann dimoun aze i ganny zot swen e proteksyon, pour asire ki zot viv dan dinyite, dan konfor e avek tou lanmour e swen ki zot merite. Sa i lapel Minis responsab Lafanmir, Marie-Céline Zialor, alokazyon Lazournen Enternasyonal Dimoun Aze, demen, le 1 Oktob. Dan son mesaz, Minis Zialor i dir ki sa i en lokazyon pour montre lapresyasyon e selebre kontribisyon ki dimoun aze in fer dan sosyete e pei an zeneral. I dir ki nou devret osi reflesir lo bann defi ki zot fer fas avek e ki mannyer nou kapab, nou konman en sosyete, nou kapab fer pli byen pour donn zot swen, nou bann dimoun aze, zis parey zot ti pran swen avek nou letan nou ti depann lo zot. Sa ki Minis Zialor i dir i anliny avek tenm Departman Lafanmir ki Mon Fanmir, Mon Leker, ki ti lanse an Me sa lannen. Minis responsab Lafanmir i dir ki a sa lokazyon, nou devret osi remersye e felisit nou bann dimoun aze pour sa ki zot in fer pour prezerv nou kiltir, valer moral e spirityel e pour ede batir bann fanmir solid. Zot kouraz ek devosyon e osi zot leksperyans e sazes i en lenspirasyon pour nou, i azoute. Sant Biodiversite i aprezan ofer viziter loportinite pour konn plis lo diferan lespes plant ki annan isi Sesel. Sa i atraver en vizit gide apele Biodiversity Heritage Tour, ki en kolaborasyon ant Departman Tourizm ek Lotorite Park e Zarden, SPGA. Marie Rosaline Moustache, zofisye prensipal gid touris kot Sant Biodiversite Barbarons, i diriz sa group zofisye sorti Departman Tourizm ek Lotorite Park ek Zarden, SPGA, ver parti sa sant kot zot kapab vwar enn bann plant andemik Sesel. En avangou kwa ki bann viziter i ekspekte eksperyanse pandan sa nouvo vizit gide. Normalman, ou sorti lo deryer Basmati, ti gen. Normalman, i pran 5 an a 6 an pour en pye kokodmer zermen, 25 an pour nou konnen si i en mal oubyen en femel. Sant Biodiversite ki ti ouver an 2014, i annan anviron 115 lespes plant, ladan 29 i andemik. Atraver sa vizit gide ki sa sant pe ofer, touris pou kapab aprann plis lo sa bann lespes plant, tel ki son valer medisinal ou nitrisyonnel, e rezon akoz fodre protez sa bann plant. Se Sef Egzekitif SPGA, Allen Cedras, ki ti fer lansman ofisyel sa linisyativ. Dan Was Mahé, napa tro bokou latraksyon pour nou bann viziter. Nou'n fer en pe meeting avek bann lotel, sirtou en gran lotel ki la dan bor nou, Port Launay. E zot osi enterese pour partisipe avek zot bann kliyan. Nou annan meeting tou le 3 mwan avek bann tour operater. Nou pe promot nou bann landrwa. Nou annan en sel sekter touris, nou bezwen travay ansanm, nou tou, pour nou kapab fer sir pour dir i ganny sa latansyon neseser e nou donn sa leksperyans ki touris i vin rode kot nou. Sa tour leritaz, i pa pran bokou letan, me i tou depan ki touris oubyen ki viziter i anvi lo la, 5, 10, 15, 20 minit. Sa vizit gide i annan bi ranforsi langazman SPGA pour promouvwar aktivite tourizm ki met lanfaz lo konservasyon lanvironnman. Sekreter prensipal pour tourizm, Sherine Francis, i dir ki sa aktivite pou ede ankouraz touris pour depans plis letan zot vin vakans Sesel. En nouvo leksperyans pour nou viziter. La ki nou pe selebre the Tourism Festival avek tenm Rethinking Tourism, kot nou pe koz bokou lo rod nouvo leksperyans pour viziter, nou pe koz bokou lo ki mannyer nou kapab fer en viziter depans en pti pe plis larzan ler zot isi, tir en pti pe plis sa dolar, sa ero dan zot pos. La, i annan en nouvo leksperyans ki vin a nou laporte, ki nou, kot tourizm, nou byen fyer. Byento, Sant Biodiversite isi Barbarons, i pou en must do, i pou en bucket list item pour tou nou bann viziter. Kot, zis parey, ler zot vin Sesel, nou dir zot pa bliye al Vallée de Mai. Ler zot Mahé osi, nou pou dir zot fer sir zot pa mank sa en leksperyans lo zot itinerer, lo zot progranm. Sa vizit i pou definitivman worthwhile. Dan zefor pour fer sir ki viziter i eksperyans kiltir Sesel, sa sant pou byento ouver en kafe ki pou servi bann pti manzay ek enfizyon lokal ki lamazorite i pous dan sa sant menm. SPGA i dir ki touris pou pey 150 roupi. Sa i enkli tiket pour antre dan sa sant e osi sa vizit gide. Par kont, i pou gratwit pour Seselwa. Sesel i dan en pli bon pozisyon pour negosye led avek sanzman klima lo nivo enternasyonal, la ki in kapab ganny bann lenformasyon konkret lo diferan lekosistenm, prensipalman lekosistenm mangliye. Sa bann lenformasyon in ganny prezante dan en latelye ki'n fer bomaten kot lotel Savoy. Sete en lekip ki enkli en group syantis lokal e syantis sorti Liniversite Deakin, Ostrali, ki'n fer sa letid lo mangliye Sesel. Bi sa letid sete pour evalye ki kantite karbonn ki ganny large dan latmosfer ki mangliye i kapab retenir. Dan sa latelye ti annan partisipasyon reprezantan plizyer lenstitisyon, parey Fondasyon Zil Sesel, SeyCCAT ek Liniversite Sesel. Prezantasyon lo sa letid ti osi konpri bann diferan metod ki'n servi pour teste bann esantiyon sorti dan labita natirel mangliye. Responsab proze, Dokter Barry Norris, i dir ki lenformasyon ki zot in kolekte pou ed Sesel ganny sipor bann lorganizasyon aletranze, parey Nasyon Ini, pour ed li lit kont sanzman klima. Baze lo bann lenformasyon ki nou annan, nou fer serten kalkilasyon, nou war pour dir mangliye pe zwe en rol enportan dan stok karbonn ki pe gard dan son lekosistenm. E benefis ki sa pou anmennen pour nou, letan nou pe negosye ka Sesel, nou pou annan actual figures, nou pou annan actual data. E sa pou anmenn nou kapab fer bann bon negosyasyon e aktyelman Sesel i kapab benefisye de fason pli konkret e benefisye de fason pli direk akoz nou annan actual levidans. Tou dir ou, fodre ou annan bon levidans pour kapab ganny en bon ka. Ok, savedir ou pe dir prezant zot ka pour ganny bann led finansyel sa? Led finansyel i enn, e apre pour nou ganny ekoute. Mon krwar sa ki pli enportan, se ki lemonn i ekoute. Lemonn i ekoute pour dir, be, i annan sa problenm, i annan sa challenges. E si nou napa sa bann bon rezilta, nou pa kapab vreman penn nou senaryo byen, nou pa kapab eksplik nou ka byen. Be la mon krwar nou dan en perfect position pour nou kapab fer sa. E dayer, Sesel mon krwar i enn parmi bann very few countries, if not the first country, pour al lo sa lesel ki nou'n fer sa travay. Dokter Norris in osi fer resorti ki avek sa rol enportan ki mangliye i zwe pour ede konbat sanzman klima, i pli enportan alor pour protez son labita. A mon avi, i mank sa kordinasyon ek bann diferan dimoun ki fer devlopman pour met en pe latansyon lo sa lekosistenm avan ler ki nou fer serten devlopman. Mon konnen pour dir Sesel i annan en bezwen pour devlope, me an menm tan nou osi annan sa lekosistenm ki nou bezwen prezerve. Akoz se pa zis manage sitiasyon sanzman klima, me osi ede avek nou resours maren. Pwason, i annan species ki servi mangliye pour reprodwi. Mangliye i ede dan retir bann toxic material, i ede pour osi redwir bann pollutant, bann pollutant parey salte from reaching the ocean. I annan kantite ecosystem services ki mangliye i donn nou. E si nou pe ignore tou sa la, dan lefitir nou pou annan sitiasyon kot sanzman klima pou bokou pli sever lo nou si nou pa prezerv sa lekosistenm. Sete Minis pour Lanvironnman Flavien Joubert ki ti ouver sa latelye. Letan i ti pe adres bann partisipan, Minis Joubert in donn langazman gouvernman pour pli byen adres bann lefe sanzman klima. Protecting these habitats need to be an integral part of the global response to climate change. This calls for action at many levels. With this in mind, Seychelles is engaged at the scientific and policy level with the vision to protect, manage and restore these ecosystems, thus helping to address better climate change as it happens. Nou kontinyen avek nouvel. Prezidan Ramkalawan in anons lapwentman Tony Imaduwa konman nouvo sekreter prensipal pour lenerzi ek sanzman klima. Son lapwentman i pran lefe apartir demen, le 1 Oktob. Tony Imaduwa ti sef egzekitif Komisyon Lenerzi, in dan sa pozisyon depi 2014. I ti zwenn Komisyon Lenerzi an 2010 konman zofisye prensipal pour zestyon lenerzi, enkli lenerzi renouvlab. E apre, in okip plizyer pozisyon senior kot sa komisyon avan ki i ti vin CEO. Avan zwenn Komisyon Lenerzi, Msye Imaduwa, ki annan en premye degre dan Biomedical and Material Science Engineering, ti konmans son karyer dan servis piblik an 2003 kot Sant Reabilitasyon. I annan antou plis ki 19 an leksperyans dan servis piblik. Minister pour Lapes ek Lekonomi Ble in konfirmen ki Sef Egzekitif Lotorite Lapes Sesel, Nicole Elisabeth, pa pe renouvle son kontra konman Sef Egzekitif sa lotorite. Dan en kominike, sa minister in dir ki Msye Elisabeth, son kontra 2 an in terminen le 31 Out sa lannen e in deside pour pa renouvle son kontra avek sa lotorite. Sa minister in dir ki antretan ki SFA pe fer bann prosedir pour ganny en ranplasman pour pos Sef Egzekitif, bann laranzman entern pe ganny finalize pour asire ki zestyon sa lotorite i kontinyen deroul byen. Minis responsab pour transpor, Anthony Derjacques, i ekspekte adres 41enm Lasanble Lorganizasyon Enternasyonal Lavyasyon Sivil, ICAO pour enform lakominote enternasyonal lo bann lakonplisman Sesel dan domenn ranforsi sekirite aeryen, bann fasilite ki annan Sesel e lanvironnman. I pou zwenn plis ki 2500 delege sorti dan 193 pei manm Lorganizasyon Lavyasyon Sivil Enternasyonal ek bann lorganizasyon ki akredite lo nivo enternasyonal pour pran par dan sa rankont. Sa lannen, sa Lasanble pe fer Montréal, Kanada. Sa rankont ki fer tou le 3 an, i etabli labaz bann polisi ki gouvern travay sa lorganizasyon. Tenm rankont sa lannen i Rekonekte lemonn. Dapre sa lorganizasyon, sa tenm i apropriye, vi ki lemonn pe refer apre pandemi COVID-19. Letan i Montréal, Minis Derjacques ki pe ganny akonpannyen par delegasyon senk dimoun, i ekspekte osi zwenn bann reprezantan sorti dan diferan pei pour ranforsi korperasyon enternasyonal dan domenn transportasyon. Senkyenm edisyon Lasemenn Lanmod Sesel pe fer lo bann diferan zil sa fwa si. Konpare avek sa kat edisyon ki'n fer oparavan, Telly's Modelling Agency in deside anmenn sa bann defile lo lezot zil apard Mahé. Yer swar, ti annan en defile ki'n fer kot lotel Le Duc de Praslin. Konpare avek bann edisyon oparavan ki'n preski toultan aler, lo Praslin yer swar, defile ti konmans bokou pli tar ki sa ki ti'n anonse, e sa ti osi leka La Digue. Menm sa, bann stilis, zot bann mannken, ek tou dimoun enplike, in travay ansanm pour ki sa defile lo Praslin dan kad senkyenm edisyon Lasemenn Lanmod Sesel i pas byen. Telly's Modelling Agency i dir sa i en laspe normal pour Praslin ek La Digue. Landrwa in dir nou konmans 9h30. Nou, nou ti anvi konmans 8h. So, nou bezwen respekte landrwa kot nou pe host levennman. E son bann guest pa ti ankor desann, so nou ti bezwen esper son bann guest desann. Presyon dan backstage i normal dan Fashion Week. So, that is normal to happen. I zis parey lo La Digue yer swar, zot fer mon konpran pour dir La Digue zot konmans zot bann aktivite 9h, menm si zot dir 8h. So, nou ti bezwen konmans dan 9h sonnen. So, it's normal. Lansman sa Lasemenn Lanmod ti fer Mahé Lendi, apre i ti bouz La Digue Merkredi. Yer, Zedi, defile ti fer Praslin Le Duc. E organizater sa lasemenn i vreman satisfe avek lafason ki keksoz in deroule. Deryer lasenn, nou ti zwenn stilis Romeo Paul, enn bann fondater Lasemenn Lanmod Sesel. This time is so unique because it's the first time we are doing the Fashion Week in four different islands. Having a different island is like expanding the fashion show, taking fashion to all the islands in Seychelles. So it's a very nice thing. And today, starting by 10, you know, mostly tourists are expected. The main guests in this island are tourists. So some of them went out on boats and the rest. So taking time to get them to come back and relax, getting into the midnight is really interesting. They always come out at night, so it's gonna be an interesting event, I believe that. Nou ti osi zwenn Londiwe, ki ti'n fini pare pour prezant son koleksyon. Lendi lo Mahé, i ti montre en rob dan son koleksyon. Yer swar, bann lodyans Praslin ti kapab trouv larestan. It is my first Fashion Week. Super excited about the journey, and I can't wait to show you what I have in store with the garments that I brought to you. Araba in partisip dan premye ek dezyenm Lasemenn Lanmod. I dir deza i annan lenz dan son koleksyon pour sa enn semenn ki dimoun in fini aste. It's nice also to island hop a little bit. Yeah, and I think it's great. There are lots of new designers, so it's spreading, it's gaining a lot more traction, which is what we want. It's great for Seychelles. The Seychelles designers, the Seychellois designers that have participated this year have been absolutely fantastic. So you can see that the level is getting better. Arc-en-Ciel Tailoring ti le sel partisipan lokal lo Praslin. Sa i son trwazyenm Lasemenn Lanmod Sesel. Aswar nou pe montre evening wear, casual. Apre mon pe montre bann sportswear pour bann msye. Apre nou annan bann palto, zis kanson tousel, semiz tousel. Apre nou annan en casual ki bann msye i kapab mete letan zot fer maryaz lo lans, en demi bwa avek en zoli semiz linen, e sa garson pou mete taler. Defile ti termin avek koleksyon Sisters Fellows. Lannen pase, i ti partisip avek en koleksyon kot ti annan bokou parti lekor ki ti deor. Sa fwa si son tenm i spirityalite. I decided this year not to be predictable and do culture, to couture. I decided to bring my other element to show Seychellians that I am a vast designer who can design any garments, so they can have trust in my brand. That's why I'm coming for the second time to show them my versatility. I'm very in line with spirituality. As you saw the first one where the story was pink, it shows the happiness in you, the happy person. And then as you saw, I started introducing white as the purity that everybody has. And then in the end, I introduced nude colors because everybody has every side in each and every one. It has tassels that represent the movement. It represents everyone on earth. E sa lannen, i lakonpannyen MAC ki pe fer makiyaz. As you can see, the skin of the models look gorgeous. They're all natural. We haven't put any foundation on it, so that it looks like real skin and it stays real. Like, we don't have any, like, let's say, no issues with imperfections. We are here to enhance it and not to, like, cover it up. So, just check. Ozordi ti sipoze annan en defile lo en pli gran lanpler Club Med Sainte Anne, me sa in ganny anvoye pour Sanmdi, ansanm avek klotir sa lasemenn. Pour rezon kou, nou pou anonse tre byento e nou krwar nou pe fer li kot Maison Marengo, Sanmdi, ki pou pli fasil pour nou met li ansanm, akoz i annan kantite lozistik pour nou al Sainte Anne, e lo dernyen moman nou realize pour dir i pli vo mye nou fer li lo Mahé, kot i a pli fasil pour nou met tou keksoz ansanm. Petet en lot zour nou ava eseye. E nouvel in ariv a son lafen pour tanto. Bonswar.